Un o bentref Obendorf yn Austria, lle ysgrifennwyd geiriau'r gan Tawel Nos yw'r athro Leopold Kohr. Gŵr disglair a da adfeiliodd yr rhan fwyaf o'i oes fel athro economeg mewn prifysgolion yn yr Unol Daleithiau a Puerto Rico, ond sydd bellach wedi cartrefi gyda ni yng Nghymru fel athro yn yr adran allanol yn y Brifysgol Naberystwyth. Un sy'n caru ein cenedl ni yw Dr Kohr, un a'i ieithodd ei hun yr ymdrech Gymreig i fyw bywyd cenedlaethol, a braint fawr i ni yw i gael i fyw yn ein plith. Fe bu ar geiriau hyn y byddai ni darllen nhw nawr. Nid yw Obendorf, ond pentref bychan iawn yn Awstria. Ond fy mhentre i ydyw, a dyna paham yr hoffai feddwl yn aml amdano. Adeg yn adolyg yn enwedig, fe'i gwelaf yn glir yn fy meddwl, pan yw'r eira gwyn yn ddwfn yn eistrydoedd cil, a dim yw glywed ond tincial ariannau y clychau bach wrth yddfau'r ceffylau sy'n tynnu'r cair llysg dis dŵr gaiafol. Yn y pellter, cwyd cribau nerthol yr Alpau yw hentrych mawreddog. Mae'r awyr yn bur ac yn iach, a hyd yn oed liw nos medrwch weld y mynyddoedd yn sgleinio fel dir glas. O'i blaen cwyd tyrau eglwysi Salzburg, man geni Mozart a chanolfan gerddorol fyd enwog. Aethwyr ni bu Obendorf erioed yn enwog. Ac eto, cafodd y byd un o'i gynnion hyfrytaf gan y pentref bach anhysbys hwn o'r eiddo fi. Yn y flwyddyn 1818, ar un o'r nosau tawel hynny, y noson cyn nos Nadolig, safai person y pentref yn freuddwydiol yn ei fyfyrfa glid yn gwylio llewych y gwrid ar yr oera yn sgwar gwag ar eglwys o flaen y persondi. Gwelai'r ysgoldi lle ar y ddysgau fy hen ddatgu. Gwelai'r tŵr dŵr hynafol, a chai gip ar ddyfroedd tywyll rhewllid yr afon saltsach. A theimlau fod hon yn noson dawel. Drannoeth fyddai nos Nadolig, pryd y llosgau can chwyllau bychain dirifedi a'r goedydd yn yr holl gartrefi. Disgleiriau llygaid y plant a llenwyd calonau'r bobl a llawenydd a heddwch a gostyngeidrwydd. Noson sanctaidd oedd hon. Felly y bu i'r tad môr gael ei ysbrydoli i lunio cerdd fechan a'i galw'n dawel nos. Yna, aeth drwy'r eira i diysgol pentref cyfagos Arnsdorf. Wedi cynhesu ychydig ymharlwr i gyfaill Franz Gruber, ysgol feistr y pentref, gyfynodd iddo braidd yn swyl a ddarllenau'r ychydig fynillion roedd newydd i sgrifennu, a chyfansoddi alaw arnynt. Wedi i'r tad môr ymadael, ysbrydolwyd Franz Gruber yntau, gan gyfaredd llonydd y noson oer glir a iafol Awstriaidd honno. A sgrifennodd dôn a oedd mor llawn o ansawdd y byd o'i gwmpas, mor syml ag y feilgar, fel na fedrau laen a chyffwrdd calon pawb i'r byw. Nid can cyfansoddwr neu fardd arbennig yw tawel nos, can pentref ac awyrgylch ydyw. Ni asid fod wedi ysgrifennu yn unman arall, ddim hyd yn oed gan y person ar ysgolfeistr y daeth tynged raslon a'n hwat i gilydd. Ni fedryd fod wedi ysgrifennu yn Salzburg, nac yn y dref Almeinig yr ochr arall i'r afon. Ni fedrai fod wedi ysgrifennu ychwaith gan gyfansoddwr mawr, megis Beethoven neu Schubert. Can syml pentref mewn gwlad agored ydyw, heb ddim yw am ddiffyn ond cynhesrwydd i ffydd ac ymddiriedaeth yn ei gartrefi. A dyna paham y daeth yn gan pob pentref, ac yn gan i bawb sy'n meddu ar ffydd ac ymddiriedaeth yn ei cartrefi. Yn awr daw Nadolig arall heibio, ac fel arfer, fedrai ddim llai na theimlo ychydig o hiraeth. Nid am fod Obendorf ymhell, ond am ei fod yn aml mor agos. Oherwydd lle bynnag y bwyf, yn Madrid neu Efrog Newydd, o dan y palmwydd sy'n tynnu'r ysgwyd yn awel drofannol Puerto Rico, neu y meysydd anferth gogledd Canada dan i rhew,
ym mhentrefi'r Cotswold wedi cael mewn gan eira, neu wrth y tân cynnes ar aelwydydd cyfeillion yn Aberystwyth neu Langadog. Yn sydyn o rwle, mewn Almaenig neu Sbaeneg neu Saesneg neu Gymraeg, cwyd cyfoeth melus y dôn a ganwyd gyntaf, ganrif a hanner nôl, yn llynyddwch sanctaidd noson oer gysefin, yn y pentref bach di nod, lle'n ganwyd.